Jo amotowu i nying Yecu Kricito. Apwoyowu matek adada me lwonga i kacokkewu myero me cwiny. Ka ineno in latela, jo mo gilwonyi nyo pud nyuto ni gitye ki gen i komi. Oweko atamo ni pe amyero arweny gen ento abin an kikoma i kacokke me kabedo. Tye nino pe aromo bedo kany pien lyel tye i Baleya, acito abuto abuta ci kiwacca ni kacokke tye ka cakke con. Ka wek atye acakke con, wago aringo atyeko ka coko wiye ka dong aringo adok kwede i lyel. Lyel okene tye ka dongo kany, dyere tye tye cok kabedo mapat pat i agalo. Ento atamo ni kit ni ngo ni ngo abino abed botwu ki tyen lok. Me acel, bul-li tye ki kero matek adada. An kero ca-ni ka kitiyo kwede maber kelo dongo lobo. Ka pe kitiyo kwede maber kelo balo pa lobo. Oweko bulu calo wun-ni pire tek bot wan lutela me bedo cok ki wun me miyowu tam wek ka ngat oye tic ki tam nongo alokaloka i kwone. Wan ludongo-ni weng bene kiminiwa tam mapat pat I training mapat pat kibedo ka pwonyowa oweko watye kit ma watye kwede pe wadongo ni wang ci wao kit ma watye kwede kibedo ka ketowa piny i gangi mapat pat i training mapat pat kacokke mapat pat kibedo ka miniwa tam calo bulu oweko pire tek bene adada ni kodi tam ma kimiyo botwa ni wan bene wakwany en lok acel-li water bot bulu wek bulu guti ki kerogi maber me neno ni dongo lobo obino. Me acel wuye apur matek adada me nenone ni wunongo tic mo piwu kenwu kenwu ma kelo ciling i cingwu. Apwoyowu matek adada. Pien jo mukene cito ka kwo, gineno giwangogi ki kayo. Jo mukene cito ka kwalo dyel, kigoyogi, kinekogi. Ento in itamo ni, 'Acam kwokka, atute ki teko wek wan waloro bodaboda tek, pien meno tam maber ma wukati kwede i konyowa. Dok bene gubedo ni kit ma dong population tye dwong kwede motoka nok, labongo wun dano twero tumme i kin gang. Wutye ka konyo dano me laro dano i ot yat. Peko mo otimme nongo bodaboda okonyo dano. Gin amaro ki botwu matek loyo aye ni cwinywu maro dano, dok wucung pi dano, dok wukonyo dano. Wumedde kwede. Wapwoyo. Amito apwo laa ma wumina pa dongo kany wumiya pii maber adada. Apwoyo pi wella pii. Dok bene apwoyo laa mumina ki ayo oweko ladit lobo bene kadi ki i nge dano ci dok pud owayo oneno ni abed minista. Apwoyo matek adada. Dok amito waco botwu ni laa mumina Abitiyo kwede maber kit ma kerona twero kwede. Atye lalok kor minista, pe atye full minista. Ngat mo tye ki i wiya, an atye ki i te ngat mo. Watye i opic pa ladit lobo. Opic pa ladit lobo leb mo waco ni eyes on, hands off. Wan aye pe watiyo tic. Watye ki executive power me nenone ni jo eni ma waminogi tic i ngom gitye ka tic maber wek ka ineno ladit lobo oketa aloko kom tic pa gamente i Uganda weng. Atye calo wang ladit lobo i kit ma tic pa gamente tye ka kwede. Ka amiyo report bote kaka eni bal tye calo lok pa parish modo kikati ki guidelines mapol ma lacaro ka oneno anena ci owaco ni ah joni obed ciling gi dong. Pien nongo kiketo madwong, ngat ma pe okwano, ento in icoyo leb munu cok pages abic, eno dong nongo pe odwogo konyo dano, pe odwogo nyo laro dano. Ci oweko awaco bot ladit lobo wa rwatte wan an prime minister, minister me local government ma romo wan abic ki ladit lobo. Acako kwano ladit lobo ni awoto i district mapat pat omedde ki ma mega, wanongo peko pa parish moses tye ni guidelines dwong, me aryo Lutel kikol, pillars abiro-ni ministries abiro ma tye iye. Man kit okati ki ma eni diki dok obi coyo waraga ka minister me local government okati ni gicak toko ciling. Minister me finance obi coyo waraga ni peya wan oyero di 39% toko ciling pe. Ngat mo dok kati ki mege gender ni kong wamito ni kitim mindset dok kipwony dano ka gicak miyo ciling. Ci ojoro tyeko gwenye ki waraga i kingi mwaka otum mi kulu gin mo ma tye acakki i parish mo dungo peke wai ladit ka pe iyabo wangi gin obitero mwaka abic dong kityeko loke ki waraga dano pe obineno ciling ento gineno waraga aye i district nyo waraga mapat pat ci amito apwo ladit lobo matek Obedo ki yeyo i lokke wan wumine. Ki me aryo, kaka mukene Inongo ka dong iwaco ni beneficiaries pa parish model nongo jo aye gutwak loyo mege-ni en aye tye beneficiaries ento nongo lacam dok ngo? Wan wawaco ni ki weeding jo-ni oko pien ciling obino pi peko moni ma naka yam pe inongo ciling pa gamente oweko tye ka matek. Co kodi jami ma kit eno, aneno ladit lobo oye okette ki alokaloka mapat pat iye. Abiloko lok pa parish moni i kodi. Co gin ma atamo ni ami kong tam manonok botwu pe acak dok i lok mogo manonok ma kikatti kwede kany. Me acel, wek in iti tic maber i lobo, wek iwek maber in tic business ni, myero wabed ki woro. An kiwacca kobedo ni woro dong level me tye ka yito lamal bot wun boda boda. Amito akur iye, woro aye weko ticwu bedo matek. Ineno business pa jo okene cako to oyotoyot ki cito malo ni nongo woro pe iye. Ciling ma in inongo ni itiyo kwede nining? Kastoma ma in itiyo ni imwonyo kwede nining? Ka imwonyo ata paro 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 ma imero woko, dano weyo. An ka acito ki boda boda ka angiyo ka anongo cait myero adwok tutwal ka owene bene. So ma nyuto ni ka itiyo ticci tii ki woro dano bino neno. Me namba aryo kiwaco level me smartness ocito malo kabedo atye ka neno wa ki i kinwu kany obedo. Jo mukene obibino neno kong cako neno ngat a tye ni mono kong obedo nining. Ka perfume moni tye ma nongo in pe ilwokke, dano kwero te boda boda ni. So level me smartness ki wai tye lamal bene amito apur iye matek adada. Obedo dong ka ineno bene i town mapat pat wa jo madongo rude aneno nino mo atye ka neno i social media kono lok ada ya kono lok goba. Ni obedo wa wa pol mon dong gimaro boda boda pien gin tye ki soo. Jo-ni dong tye ki soo eni ikwongo dwe ka dwe otuco nongo boda boda okwanyo ata dwe. Pien ginongo megi ocawa weng nino weng. I nino mo abedo surprise i nget gang wa ka ma onongo wabedo iye ki Kampala i Buya. Abedo ka wot ki boda, boda ni obedo me calo passing boda tero latin i gang kwan dwogo. Ci dong an acako penyo boda ni bene acako lok kwede mot mot me niang mogo ma dong ocako wai wek awoti. Wan boda mo tye i stage Buya ka eni weng watye ki odi wa Kampala. Our boda. Owaco ni wan oketo calo pyem i kinwa, ngat acel acel obed ki ngom, ngat acel acel oger otte. Gin gitiyo dyewor dyeceng bene-ni ciling pe gikalo. Gitiyo ki ciling eni gigwoko maber adada kodi gin akelo gin aye dong tye luloyo pa kampany. Ma nyuto ka in laco kadi ka itiyo ma itye kunu, itye ka kuro dwe ma in pe icung matek, bodaboda tye wa ki ngo? Ki ot. In itye i ot apar, madam pe woto. So tic eni pe ngat mo gucako. Kare macon dano waco ah, angalo bodaboda nyo pud wi dano two. Ento kobedo bodaboda odwogo twon tic mo maber adada. Me konyo kwo dok me kelo alokaloka i ot acel acel. Gin ma pire tek loyo aye kit me tic ki ciling. Abiko ni jo mogo calo District Commercial Officer obedo ki kare me pwonyowu ko. Ee, myero gimedde ki pwonyowu financial literacy. Ciling kadi koni mako billion, pe tye gin mo ma malaya loyo cente. Ciling kadi dong dit nining ka pe itiyo kwede maber, cente keto weng. En aye tye ni ket kodi cukki kong ma megi tin keni, ni ka atiyo anongo alip apar gwok atiyo ki alip aryo nino acel alip aboro akano. Ket macalo cik, ka pe iketo macalo cik pe yot. Gin maber kodi boti ci oromo lobo acel-li. Nongo moni tye kany, moni tye kwija, nongo itye ka wekone i kine mapat pat pat pat. Ka iweko ma dong igamo ki ite boti cuk, eni igamo ni nongo ogoyo plan. Wubed ki plan calo doga i ot ma ka megi madam me keto timmi. Goyo plan me ciling eni ka dong iyabo boti cuk ma bedo ka kano ni watim ki gin ango? Gin otimo kwede myero obed gin ma nyako nyige ma nongo kelo alokaloka i ot ma ka megi. An abedo RDC me waya mwaka acel ki nucu. Gikete ki gum ngom nya ki kiketo an apuro pul acres angwen anongo kicaa miya acel ki pyerabic wa giweko police ki gulu ka pwono pul naka kong oolo Pud pi tum pi poto ka acres abic keken angwen. Ngom ki iketo cam cam cek. Kaka ma apanga iye ngom, tango ngom keken ma apanga milion abic i mwaka acel. Aye won penyo ni an atye ki tractor, apuro poto meno like 20 acres, en dong pito ka sunflower doyo adoya. I mwaka acel onongo milion 17. I mwaka me namba aryo dong onongo milion 25. Ento, atin awobi-ni ka dong ogamo ciling, dong gak ite kong, wanga ciling mo, onongo cwiny. En aloko ni eni-ni, an aa aweko pure i ngomgi, jo mukene oa oweko pure i ngomgi, pe i ot bene, kom lwake milion pyeraboro. Ci awec ngo marac ki lulwoya? Dano ma a ki cen, wan opur pur mager wa ki ot bene. Ento wan opango ngom apanga, ngom ma mege, bene kikonye ki pureo, dok bene kiculo ciling ngom bote, ento pe wa ki ot bene. En onongo mako ciling madongo adada. Ma nyuto ciling ka watye ka mako, wabedo ki woro i kit me tic ki ciling. Ka pe, ciling ineno tye ka tuko bino dong bedo cok ot. Ka dong oa ibiyenyo kore kwe, irik kit i kit ibalo kwede ento dong pe itiyo. Ci oweko kit ma kitiyo kwede ki ciling obed gin ma discipline tye iye. Gin mukene ma atamo ni awac botwu tic matek, angeyo ni pol boda boda kelo tic matek pien ngat acel acel nongo ngeyo dog ticce dok bene ngeyo kit me dworo kactoma wek imak kactoma. Myero giti matek gibed jo ma lugen. Calo i pa to i dye taun kany, jo okene ma komgi pe mito wot. Ka in igeno gitiko ori cwala gin i kwinyo ci gama gin-ni, cit igam gin-ni, ibitiko longe ca weng nongo itye ki cente i cingi. Pien nongo ibedo ngat ma latic matek, ibedo ngat ma genne, ci inongo customers mapol. Woro, genne, tic matek bikonyowu me yelle me cito malo. Ki dong me agikkine lok me ribbe i kinwu. An amaro kit ma boda boda ribbe kwede pien abedo ka neno ma cocok i Kampala. Wek kong kit mutoka ma romo ocer pikipiki acer mo man olok, ibinongo boda orumo kenyo weng. Meno nyuto ngo? Ribbe. Gin mutimme i kom laboda mo manok nongo boda orumo kenyo weng. Kwa pikipiki, pikipiki jo okeno dong ma gilwenyo nyo gwok ki i dyewor. Ka kikwanyo pii ka boda boda i dyeceng nongo cung orumo ka ma citecen mapatpat weng nongo dong kitye ka kurone akura. Kodi ribbe enoni ber adada. An ma alego i Protestant giwaco ni Lubanga en mar. En ma bedo i Lubanga bedo i mar ci Lubanga bedo i yen. Kodi cwiny me ribbe ki mar enoni weko Lubanga bedo i dog ticwu, weko ticwu bene nyak nyige maber ma nen i kinwu. Atamo ni wiye wiye tam ma atamo ni ami bot wer me ba ya dong ni dok i lok mogo matitino ma tye i wi meja kit ma obedo kwede. Myero acak ki lok me PDM, Parish Development Model, obedo model mo ma ka watiyo kwede maber, can pacent ma can muyito matek i Acholi-ni obidok piny ka watiyo kwede maber. Pien ma wan wadonyo i palament, gin ma kiwacciwa aye ni botwa i kumalo me Uganda kany, reserve one, reserve two, reserve three otiyo ento can ma naka tye ka yito ayita kwede malo pe tye ka dok piny. PRDP otiyo, kono nuding, kono nurep, kono anga anga, anga kot NGOs mapat pat ki program pa gamente. Yaka meno obedo loan ma gamente deno ki World Bank en ma gitye ka tic kwede-ni. Level me can tye ka cito kwede lamalo. Operation Wealth Creation opoko jami i Uganda weng. Poko kodi, poko jami mapat pat kodi bot dano. But still level me can tye ka cito acita lamal. Ci dong penyo wic ma dong openye i gamente ma gitimo analysis ni Uganda by now ki lwaki interventions ma gamente otimo myero dong Uganda odonyo i middle income status. Ngo mutimme makar? Ci kinongo ni pacent 39 moni pa lwele me Uganda, meno nongo kilobo me Uganda weng, tye pud gitye ka kwo ma gin pe mako cente. Ngo ma weko pe gimako ciling? Gin pe ki cholesterol nyo jami me atinga wek gunong loan ki i bank wek gunong cente me cako tiyo biacara pigi kengi. Ci dong ka meno weng, gin ma dong waromo timo me kwanyo jo-ni Myero dong kinongigi, pien ka ni gipoko ga, kiromo poki gin ma cwinyi pe mito. Ka ipoke kodi gwana in pe imito keto gwana kwo kenyi. Ka ipoke kodi mucungwa pe imito keto kwo kenyi. Kong dong kiwek ngat acel acel po planning ki i ode ni an ba gin oweko pud atye can pien ape ki latin ciling mo. Ka Lubanga miya latin ciling mo milion acel, abiya ki i can. Nongo dong en okati ki ngo ma ebitimo ki milion acel-li. Kong dong kilok strategy, gimiyi ma kom ciling i cing ngat moni. Wek inen kit ma obi planning kwede ki i otte wek oa ki i can. Meno background pa parish en ocako kwede. So ma wan odonyo i parliament, Abilo olwongo wa kunu calo NRM caucus ci owaco wa ni lok pa parish modo ni wan watamo ni kimi milion 15 i parish acel acel me ryemo can. Wan owaco ladit lobo ni plan eni ber ento milion 15 pe obiryemo can obiwuyo can awuya. Ingeyo twol kede igoyo ibuco abuca dong moni. So ka wan abuyo can abuya can obiwang dako milion 15 dano dong i parish pe obitimo gin mo. Ladit dok imed cim. Ladit odoki odwogo ni obibedo dong milion 30 30 i parish acel acel. Dok olwongo wan NRM caucus i Kololo. Wan dok owaco ladit wan wapwoyo medo cim. Idok ikeli imedo cim maber oo milion 30. Ento ladit ka wan mito lweny i kom can, milion 30 pud nok dano dwong i parishes and jo ma tye ki peko dong loyo ni tye wek pa piny kunu. Wadok idoki ki med cim. Ci ladit bene ocito odwogo ni milion adi 100 i parish acel acel pi mwaka adi adi acel acel meno wan dong wagolo ka ciling odwogo i parish obingo obikonyo lok me ryemo can ci dong wacako lok me parish mogo me bino ni me ryemo can and milion acel acel obibino milion 100 acel obibino pi mwaka abic Ma nyuto ni mwaka abic ma obicakke i mutum-mi ki dok ma tye ka bino pi mwaka abic nongo parish acel acel i Agag tye ki milion 500. Ngo ma dok cwalowa ka jengo ngomwa i Bank of Africa, ka jengo ngomwa ka mukene ma dong itye ki village bank i parish ma ka megi? Oweko ci ni eno mubino-ni pe dano otam ni agamo ablanya ci aweko. Parishes mogo guneko bank-gi kadi gubicito i parish mukene ka neno lok. Ka ineko bank-gi dok i bank, commercial bank. Ka mano myero ka ijing ngommi, ijing oti, ijing mutoka, ijing pikipiki ka gimiyi ngo? Loan. So ciling eni kite ladit okati kwede kite naka naka nongo pe ocakke maber ento kobedo dong wa restructuring dong obicako tic ma ngo? Maber. Pien aloko ni parishes weng me agama kobedo dong gitye ki million 100 ki abiro, million 55 dong ocako donyo cabit ma dong tung tim. Tye ka donyo i parishes weng. Ma nyuto ni jo ma kicoyogi me ngat acel me nongo ciling dok obimedo jo mukene ki i ngeye. Jo ma pe gunongo i mwaka eni-ni ba, ma dong otum oo eni dwe me abicel. I mwaka eni ma ocakke dwe me abiro tung i dwe me abicel dok nongo milion 100 mukene dok obidonyo. Gin dok obitimo ngo? Loan. Gin ma dong pire tek loyo aye tic ki ciling-ngi ma ngo? Maber. Me keto alokaloka i ot acel acel. I kare ma atye ka wot ka monitoring i Agago kany, acito i Ageo. Onongo kun nongo giwaco ci lege eni myero gikor orom cing dano weng. Dano weng opongo alip 200 adek adek. Ci an aweko acwiny wan wun wot i cwiny. Alip 300 pe ocano i ot ngat acel. Ki ryemo, nge gicako ki kweyo timo kong ngo ma dong bikelo aloka. Alip 300. Agoyo cim bot ka. Ka owaco en pe tye ki ngec iye. Agoyo cim bot Lam. Naka wek dano aye tye mandate. Ento ki gino kiwaco ni wek ka ipongo mukato alip 300 pe gibimiyi. In bene ibipo ento nongo kigoli order ni ka ipongo mukato alip 300 ci dong ngo gibimiyi. So ma dong waniang acwalo dok lok bot ladit lobo. Kun ladit lobo ogolo order i waraga ma pud ipol lawor i district kany. Ogolo order ni dano weng ogam million aryo adi? Acel acel. Wek iti kwede maber wek oryem can ki i ot pa ngat acel adi? Acel acel. Peko ma wan bedo kwede i agago kany aye, ka mukene ciling dong dano ogamo botwa kaka ciling tuko ga ka magi. Cynthia wek watim lonc, mito apwo won kom apic okonya keto gire piny iwaci lonc tye next week ena next week ol nongo ikobo lonc tye next week ena next week ol nongo ikobo so ma dong wakubbe ki won kom apic oketo gire piny i district watimo lonc. Ma watimo lonc i ceng abic-ci, wacowa ni mbara jal me dano weng dong nongo nongo ciling an dong agoyo mutoka adok i cabinet i ceng mbara ba. Ki i nge cabinet cim dong tye ka bino bota cente ngo? Peke. So ma dong dano weng tye ka goyo cim cente pe, akwanyo wa i ceng angwen adugo, adugo agaga i ceng angwen, ceng angwen atye kany an aol mere i dyere. Agoyo cim i district bot ngat ma loyo PDM Kwe bot Kawa, Awaco pe abidok Kampala wang ma dano otimo ngo? Nongo ciling. Dok mi oyo ceng abic ka dano peya onongo ciling, ceng abic adiko ma en biwinyo ni wamako dano aryo i district pien gitye ka temo tuko ki dano. District mukene dano onongo ciling kot tye ka cwer nongo dano tye ka kano i ka kweli ngo piny. Wan kany tye i jung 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 wabikuro kot dok cito ka dong icako tuko ciling. Gipoko ciling ki i kot, ciling dano balo oko. Ento meno pe wan bot lutino gang. Ento lutino gang myero gumar ngo? Gumar gang. So awaco gin ni ka gidok Kampala, me namba aryo me wiye abic ka ki dano onongo ciling ci nongo jo me district gi bimako gi pien gimito ni kot ma tye ka cwer ni kiti kwede maber ki ciling eni Season me acel cam oto cen. Lubanga timo ber bene oweko ciling dong tye ka bino i season me aryo. Kot me season me aryo dong bicwe maber. Dong bicwe maber ciling ma kigamo kitii kwede maber kiket jami piny. Abedo ka miyo simple calculation bot jo mukene. Ka gwok gin me planning dong mito season me acel. Ka igamo cilingi ki wek gidong kwede abeda kit sunflower mukwano, nong jo ma oyebi i poto. Ka igamo milion acel, kodi ka tye alip pyerabiro pyerabiro, kodi kodi kilo abic nongo alip miya adek ki pyerabic, meno pi eka adi? Abic. Nongo pud idong ki alip miya abicel ki pyerabic. Alip miya abicel ki pyerabic dong itiyo kwede me yabo poto ki lomone, ki pito pit kodi ni lain, icoyo acoya, pit kodi lain. Ka ipito idoyo con kom eka acel romo nongi milion adi? Acel. Ma nyuto ka in ipito eka abic, jirani me ngetu pol dano opito. Pite abic calo sunflower bot mege meni i agako kany. Wun dong wubinongo lori lori kurai lori kurai ipito dong ngo sunflower pong ki jirani ma megi. Ocwalo dong ber irek ilira. Gin ma guwaco ni abitimo botwu, ka tek ka dano oye ni gityer sunflower mapol pe gitero lira, an abiriyo i faktori bene lira ka negotiating wel ki lupur wek pe dong nongo gicat bot nga mito meni kany kono alip miya aboro kono alip miya acel kun nongo cost me pur tye lamal. So wan myero negotiating ki factory weko dong sunflower wa ma kany cito direct bene i factory wek dong ka inyayo wi cilingi i mwaka ma bino In dong icako timo gin imito, kono imito pito kono, kono imito pito kono, kono kono mwanyi, kono imito pito ngo, dong ipito nongo bene inyayo ngo cente-ni. Ka amiyo macalo labol pe atye awaci dano weng opit sunflower, amiyo macalo labol. Wek ka igamo ciling pe igwoke, ciling pe gwokke. Meno legana aye nongo lok pa parish dog piny mogo. An ladit dong owaco ni ki inge mwaka aryo ka dong in ibicako dwoko ngo ciling. Pien ka pe igamo ciling i dwe-ni, i dwe manyen dong nongo gitye ka mede dwoki, nongo dong tye business ango me nyayo ni wek icak dwoko ciling-o i next month. Eni gimito inya wii ea ciling tye me ryemo can, ciling tye me ryemo can pe me politics dok bene pe me abala me ryemo can. Ma nyuto tyen lokke tye ni Ka igamo i mwaka aryo-ni, nongo inyayo wiye ni itye ki magoba. Magoba aye in itimo ngo? Igwoko. Nongo ka kiculo pud opong boti. Gin ma kitye ka mito ki ciling eno, legana tye ni watiyu kwede maber, jo ma gupong iti kwede maber wek kiryem can. Meno lok pa Parish Development Model. Lok ma Peter okelo me lego lok pa pikipiki me loan. An macalo amego, kadi bed atye minista, minista ka an anongo extra cente nongo acito i monitoring, en aye gibiculo night allowance ma kituko woko ki cam woko. Ento mucara na kiculo ki kwene? Ki i parliament ma rom aroma ki ciling ma con agamo ma nongo pe atye minista. Ka gwok atye ki minista ma nongo waneno calo projects gi ki nga gi aye gwoke ka nongo cito woko tye ki nga gi tye en aye nongo gwok dok ento ento megwa me lobo gagamente ni i gagamente ni apokapoka mo madit apokapoka mo madit tutwal nongo ci oweko Macalo mego area na lac, ka acako ni pikipiki kany nongo cak counties ducu pire weng myero ami pikipiki ka dong kero pe ka yelo so macalo mego area na lac oweko dong me cako pikipiki long pe aromo miyo pikipiki acel keken ento an amiyo gin mo ma ka un wunyayo wiye maber ka wumito nongo pikipiki ngo nongo. Lok pa t-shirt meno wabineno lacen. En onongo watye neno lokke lacen, loko office equipment, kit ma wun wupenyo kwede, abinongo kom apar mo amiyo botwu i kom ciling abimiyo botwu. Lok pa kwayo pikipiki tye marac. Ma atye RDC abedo tic me cok ki ngo ki boda boda. We are tasking deputy RDC wek obed cok kwedwu. Bed ka yubo kacokke botwu ki traffic officers bene. Lok akwalo pikipiki obed ryek. Ka ngat ma pe niang maber pe miyi pikipiki, miyi pe ibed desperate pi cente. Kiromo pito ciling ma ineno lagobone tye ento pikipiki dong ocito. Kodi pwony eni-ni police myero obed ka pwonyowu, RDC myero obed ka pwonyowu wek wugwokke i lok ka miyo pikipiki. Ki ngat ma wacci ma in pe ingeyo bino ni itinge otyeno pe iye, ngat ma dong pe ingeyo pe tingo otyeno. Pien nongo nongo lapur ma mito cito oro wode kwanyo pikipiki ni eno ni gin ma myero ogwok iye matek pien kodi gin ngeyo ni Kampala dano omiyo komgi gitye ka dwogo i caro, caro pud dano bedo ata so wagwokke wunu ki kany. Lok ka traffic officers gin tye peko kabedo weng so gin ma pire tek loyo pien an cawa na nok abi delegating deputy RDC Wek wubed ka yubo kacokke ma nongo wulwongo traffic officers i kinwu, lwoya nongo an atimo wa kadi bed atimo ma nining. Ka gilwongo police i kinwu, wun wuwaco pekoni bote, en ngeyo ni pekoni ba tye ka kany kakany. Aya ka gikelo order ni kimito helmet weng kono ki jacket, ka pud dic moni tye, giromo waco mini joni kong period ma ngo ma gitemo nongo gunongo woko jami macalo man. Nongo waloko kwedgi nongo gin tye nongo oniang macalo dano adana. So eno ni abiloko ki deputy RDC ka omito wek kiyubbi wu kacokke ki traffic officers wek wukwany peko ca labongo lworo bot RDC pien RDC supervising gin ki district kany. Ya eno ni wabikubo ki won kom me neno ne ni kijobo wu kacokke wek wuwaco peko pud wu wuwac peko watye ki jami peko wan watye ka reporting ento watye ka yenyo kwo. Pe waromo cito ka pur. Gin ma wan camo iye en, ci watamo ni oterwa maber. Pud wo, pien ka mubedo wiye nongo an tye. Lok pa Pacoda bidoko ki boti lacen. Ipenyo lok pa kom bene. Nyo bene aromo miyo ma romo romo kom mapat bot Pacoda. An lok pa Gudo. Lok pa gudo i mwaka alip aryo ki pyeracel ma acel kare-ni, an ki ma loyo media pa ladit lobo, Deputy Press Secretary pa ladit lobo, wacito bot PS ma neno lok kom tic me tedero, local government, ci wabedo ka penyo projects ma bino botgi pien projects bino kunu. Ci an apenyo ma konyo gudo pien peko me gudo tye matek i Agago. Ciling ma gamente cwalo pe romo yubo wi weng. Pien ka i sub county mogo nongo milion abicel ento community access road pol ata nongo ciling pe twero. Ci owaca ni ki inge mwaka aryo aye project moni tye ka bino me puro gudo ka iye puro puro ci an awaca pe puro. Ci dong i mwaka mukato mwaka ni eni acakki mwaka ni dong ocona waraga ni project aryo tye ma puro gudo en dong Pien acwalo bene waraga ki i kom cokke ma lukke waraga me coyo ikelo projects abic aryo i agako ma pur gudo. Acel kilwongo ni Rural Road for Food Security me enoni tye i gwel me ciling milion abiro ma nongo gibedo ka puro yo mene i agako kany ki National Oil Road enoni tye bilion maromo angwen weng bilion 11 ma obicako tic i financial year ni me cako lok me ngo puro gudo i agako pi mwaka adi? Anaka ne acwalo gin me reprinting waraga ne ento me reprinting wabiweko as speaker wuneno waraga ne i kany ma en ocona pien aweko gine ma en ocona i opic ma Kampala. Wabino ki kong waraga meno pe ma moko ni dong project ni eni obitiyo kany. Ki dok mukene, ki dok mukene, i kare me Doktor Brusolo, aloko ki ladit lobo watero team ma guye nongo ni gipuro wa yo. Ci project program ca ocakke lacen, Doktor Brusolo oloko ni gipuro yo giwaro awara ci yo otimo ngo? Yo pe otuc maber. So adok cen dok ayendra. Wa negotiating kedgi yo wa angwen ma tye under usually weng kodi kimiyo contracts ki iye. Yo ma a ki ki kona ki lak bino cito adilani odong nongo kipuro wo gera gera. I ceng adek ki ceng angwen nongo watye ka monitoring agoyo cim bot monitor ka monitoring kit ma gitye ka pur kwede ki niang ngo ma gin obitimo i yo enoni wek otum maber. Ki dong yo ma a ki Patonge wek kontrakta acel obin odine nyo odine malo gicako puro yo ki Patonge kany dok gipuro ka dongo ka ma dong bac moko iye tutwal-li. Enoni bene kontrakta kimiyo ma obipuro cito wa wa cul wa gine ki boma ki kontrakta tye obicako tic. Ki moni ca ma wok ki tung kuca wi kulu kulu gipuro wi kulu kulu rac ma a ki Orom ma wok. maber, peko me yo pa UNRA obedo ngo? Peke. Ki dong bene gamente pud oketo billion acel i financial year ni obino i district. Mede ki ciling eno tye i district con me yubo yo. Ma nyuto ni mwaka ni eni yo wa pe myero obed marac. Wabibedo ka loko kor district cok cok me neno ni yo kiyubo obedo maber. Pien ciling me puro yo obino maber. Ah, lok dong me agikki. Lok pa kampani boda boda ma eno ber ka nongo wot kom adek ki kany pien meno jami ma dong watimo ki kany. Ka wunongo certificate wu wuromo timo ne i sub county tic mukene ni gin mo revenue collection nyo gin mo ma wuromo timo ne calo boda boda nongo wuyubo karatac wu dong tye ready. Ki dong ka wumito ni walok ki lutela gwok me district wan wuloko kedgi ni lutino wan dong tye organize Ominigi kontrak ma kite ni kono yubo coron kor timo ngo wek gin ngo guti nongo tye organize meno pe tam marac meno en onongo obedo tam ma ngo maber dong me agikki ne wek wan med ki kacokke pien lyel tye madwong pii otingo pyem an macalo mego Atamo ni acel korwu ki milion aryo me limiyo ki kany alonge.